Inuusuttuutereerluta Qaqortumi uanga skipsbyggeriugama. Aputsivimmik. Skipsbyggeri ilagigakkit. Ilagigaminga. Umiarsuara angallataa taama oqaannaraanni. Qaqortoq Aputsiviat silataaniikkami. Taava aqqutaaginnami imatorsuaq. Nakorsap pujortuleeraata naalagaa atia taasanngilara oqaluttuarpoq uannut. Initaani uanga sulillunga. Ilaaliuvoq tassani sinittarami. Taava saffiortukkunni nerulluni. Nukkani ungasinngitsukkut tikinngitsoorsimagami. Piniartoq. Oqaluttuarilerpaa. Ilaaliuvoq saffiortukkunni sinittarami. Ilaaliuvoq tassa nakorsap angallataani sinikkiartortarluni. Ataatsimiigooq oqarluni unnuaq. Ullaaq arfineq-marlunngortaratta taamani. Oqaluttualerpoq. Ippassaq unnukkut unnuami. Angallat inaallu siullerpaamik sinilluni. Ikkunuppalummi tusagaqarsimagami. Taava qulleq ikumagami ataaseq innaallagissamut. Taqqamaniugooq initaasaq siullermi sinilluni pingasunik inuttaqaaq. Akunnattoq. Taanna nakorsap ilaagaangami inigisartagaa. Taqqami ikkunuppalukkami. Kisimiilluni. Tassa imaasilluni alakkaramiuk qaamanermut aniniarsarilertumik meeqqakka aquttarfiit siorna tamaatigut. Kingumut qiviarami, qiviarami. Ilisarivillugu qaammatit marluk matuma siornatigut nukkannik qajartorluni tikinngitsoornikoq. Nutsassimaqaluni. Taqqamani nerisassarsiorsimasoq. Taamaalilluni saffiortukkut maskiinersukkut qimaallutik sinikkiartorsimavoq. Uanga oqaluttuarpoq ulloqeqqata tungaani unnuaq taanna pisimavoq, tassa taava qanitsigut ullaaq arfineq-marlunngortaratta. Kiinannguaq nallinnaqaaq nukaata pulaarsimagaa tikinngitsoornikoq qajartortoq. Tassa. Kangerlussuarmi hotelip nalaaninngaanniit akimut ikaarlugu. Februarimiissuaq immaqa taama. Unnukkut. Tusarnaarlunga høretelefonimik ingerlaannaq. Malugigakku, Sangoreerlunga tassuuna skilti nalaat tikinnialerlunga badevandinik eqqaatigut. Malugigakku anooraaruttoq soorlu kiaasattumillu. Qummoqiviarlugu allaannginnermi igalaamini sulianeri affaa iluatigoorlugu. Ullorissat soorlu titarninittarlutik soorlu klassimi taamatut equngasumik tassami qaamanerit tamarmik qullersuiungasianiittut tamarmik qaamanerit allaallutik soorlu igalaamik eqqutinneqaqqasut tassami soorlu iluatigoorlugu. Taava manngertisimaanna siutequtikka peereerlugit annilaangaasittorujuullugu. Tassanngaanniit anigama ingerlaannaq arpalerama. Taava eqqumiinnermi taanna misigisara paasiniaasaqattaarama oqaluttuarisaqattaarlugu. Siulleq taxartitsisoq ilaaffigalugu oqaluttuukkakku. Oqarpoq nammineq taanna skilti tikilerluniu, ikaarluni. Ilaaffissap tunuani tassami. Malugilersimagamiuk tulukkat, tassami tarrarsuutikka takullugu tuluarsuaq ikisimasoq suluppalussuarluni iluani. Taava nammineq manngertisimaanna ingerlagami nipaarummat takulluni peqanngitsoq. Taava aamma oqaluttuarsiffigisara tassani aamma skilti nalaani pisoq. Alla mobiilinik tiguniarluniu kaasarfimmi iluaneerujussuaq tigunialerluniu ammarnialerluniu. Isumaluummerluni oqaasipiluttaqattaalaariarluni tigulluniu aallariaraluarsimagami. Qulaanut maanga, mittarfiup sinaanut ungaluukkanut pisimalluni. Uani vejværnimi taanna mobiilinik tiguniarsaraluni aallariaraluarami tappikunga pereersimalluni. Taava tassami avaanngusungaarami oqaluttuarinngeqqaarsimalluni allaat. Taava alla illuusaq taakani feestannikuullutik. Aamma akimut pisussimapput. Ungasiani takusimagamik inooqernertuinnaat malikkaatik. Taava tassa ungasissuseq taannaannaaviullugu. Taava nalunngisaata biilinik ikisimagamik saneqqulluni ikiniaritsi. Ikilerlutik taanna inuk malinnittoq qernertuinnaq qiviartunikku imaattoq. Nunamunngu nallakalertoq. Suaartarsimagamikku. Qioqinuuteqaariarit. Taava sanileripput suli biilinut ikinatik. Taannagu nallakkartoq perluliussaalluni, anorimut tingiutaa imaattorsimasoq. Ukutsitartaani niaqumi tununnguatigut qiujunnaanngilanga. Taamatut. Taannalu anorimut nungullu. Taanna Kangerlussuarmi taanna aqqusineq malussarfiusarami. Ilaanni aamma tassa arnat naalliuppaluttarsimavoq. Falu inoqarami. Soorlu akiani pisuttoq. Nilliarpalussuaq, nilliarpalussuaq. Taava taanna pisuttoq aperineqaraluarami tusaasaqarsimavoq. Suli, taakani aamma suligallaarama, ullaakkut suliassakka piareereerlugit silataani pujortarlugu. Suleqatiga matu igalaavatigut saneqqukkami. Taama iikkasinneri tamarmik igalaajugami. Tuaviortorujuulluni saneqqut. Kinguninnguaq arnaq mikisunnguaq matu igalaavatigut nuigami tassami. Ugguuna nuisaqattaartussaagaluarluni. Ugguuna nuigami sinnerinilu nueqqinnani. Alakkaraluarakkulu soqarani. Taava halvanden time qaangiuttoq alla suleqaterput taama mikitigiusarpoq. Alla suleqaterput takkukkami. Takkutereerpoq matu uanga aappaatigut nuisungalu taanna aappaatigut nuisorlu. Akunnitsinni ima hyllininngaanniit hylli savimerni. Saviminerpalulluni tammippalulluni. Vindåbnerikasiit tamakku imaalisartut. Taamaattukasiit tammikkami taanna inummik takuffimma nalaani. Silaannarmi uninngaarami natermunakka. Akunnitsinni isigalutigu taama. Taava taanna suleqatiga suaartarluni, qanormaa. Suaajusalluni soriaraluarpinga, qummusaalluni. Aamma taanna portoqqatigigamiuk taassuma vindåbneri tammipiloortoq. Saneqquffissaagaluani taamatut silaannarmiuninngariarluni immaqa 1 sekund, 2 sekundiluunniit natermut nakkarluni. Imaattoq taanna kapinartortaa nuisalluni. Taamani una 2006-imi 18-eqqammerlunga. Manhattan taamani nutaajusaasoq. Pilerigalugu tassa 18-iliinikooriaruma alakkarniarlugu. Eqqaamanngilara novembari imaluunniit oktobari qaammat ukiuuvoq taama. Qassusarfimmi najugaqarnikuugatta naluttarfiup qulaani. Taava isertarfiup eqqaaniippoq uanga inerara. Taava ilummukaraanni ini. Taava igaffik. Unnukkut aniniarlunga imaattoq piareersarama qulleeqamiterlunga anaanaga peqanngitsoq taama. Anereernikoq. Piareersarujoorlunga aniniarlunga mobiilera tassa tiguniarlugu matup tungaanukartussaallunga. Tununniit tusaalerakku tassa oqimaappaluttut. Pisuppaluttoq taanna. Taava tupaallattorujuullunga nalunagu kisimiillunga. Qiviarlunga arnaq. Paakkarsuaqarpoq qorsuusassuaq taartoq. Taava qarliikoorput. Eqqaamavara paaqaasattut imanna. Nujai taartuupput maanga missaanut killillutik assut ajornartorsiorpasilluni sinittarfinnut iseriartartoq. Taava tupangaarama isigiinnarlugu soorlu nillertuinnarmik kuitillunga. Isigeqqaarakku tupaqqarsuarlugu. Taava isiginerani qujanartumik mobiilera sianeriasaarami sunaaffa kammalaatiga utaqqikatassanilluni sianertoq. Tassa tigunneriarlugu qiviarnaveersarlunga aniartupallappunga. Anivunga illoqarfimmut eqqaaqqinngilaq puiupallappara. Siullermik una aamma maluginiartarnikuugakku ineqqannikkaangama. Qilaamiittut annoraamineeraasannguaq. Eqqarsaatiginerluunniit ajorpara suunersoq kikiaasassuarmut imaattoqqasoq. Iikkamut qillernikoq. Taava. Unnuup ingerlavut Manhattanimiillunga immaqa marluk eqqaani suli illoqarfik matunngitsoq anaanaga sianertoq. Sianertoq takoriarakku. Nuannisarneq tigunianngikkaluarakku. Ajunngilaq anartarfiup eqqaaneriarmat anartarfiliariarlunga. Tassa oqaluutilerpara. Anaanaga apereriasaarama. Aa, kammalaatinnguit tukkuniartoq. Kina. Una sinittarfimmi issiasoq. Qorsummik kavaajali tassa ilisarnagaarami taanna arnaq eqqartunga. Sunaaffa taanna, taava anaanannut oqarpunga, umma aniniarinaami inuunngilaq tamakkuninnga oqaluullutik eqqaamavunga. Tassa innarpunga, Connie angerlartussaamikkaangat uanga sinittarfiani sinittarama. Taava angerlarsimagaanga inimi siniffiliornikooriaratta suuffa ungasiaq. Tassa innarpunga angerlarallarunnaarnittoq. Kammalaamminiinniartoq. Siniffiup ingikkama tassa qulleq ikinnginnakku. Uunga qissinngileriallarama inuk eqqaani issiasoq qiviarusunngilaraluunniit kiinaata nalaatigut. Tassa uani issiasoq. Ingerlaannaq mobiilera tiguakku Conniemut sianerpunga. Tassa Connie aperaara kammalaatinnguit tukkuniartoq ila kammalaattai ilaanni tikeriataartarami Nuummut. Tukkusinnaasarlutik. Tassa Connie oqarpoq naamik kisimiipputit qaa aneriarit naamik uanga soorunalimi angerlarsimarusukkama. Tussiutillumi eqqaaniikkunnaassanatik taanna aamma tarrummut tussiutit tigullugit taanna innuk oqaluuppara eqqissivissarnukarniarit maani sulersaqanngilatit matut parnaaqqasoq qanoq ilillutit aamma iserat. Tassa uanga misigisaqaqqinngilara. Naluara misigisaqaqqinneq. Tassa taamani sianerlunga oqaluullugu eqqaamavara tassa oqaluppaluttoq eqqissivissarnukarniartut amiilaaqqagaarma tassa uanga mobiili iliinnarpara. Taava tassa nutsereerluta paasinikuuarput tassa sinittarfinni sunaaffa imminortoqarnikuusimasoq. Tassa taanna takusartagara. Kipiinnagaasimagunarami. Annoraami. Qilaami. Aamma Nuummiileqqaarluta tassa nukara sunaaffa nuannaangaarami Nuummiittaarnikuugami, nuannaangaaratta Jernmetalimi initaarluta. Sunaaffa oqaluttuunnaveersaajusaaraatigut. Uagut nukaralu imaattaartut ilaa meeraallutalu. Soorlu nukara Danmarkimiittoq uanga Kalaallit Nunaanniillunga assigiinneq imaluunniit arlaannik amigaateqarpoq arlarput soorlu nalunngitsuusisarippoq. Taava Jernmetalimmut neriartoqqunikuullutigu aappaalu. Sunaaffa oqaluttuunnaveersaajusaaraatigut aliortuarfiusartoq. Soorlu inissiaqarfik, kollegia, ineerakkaarlutik. Taava iluatungaaniikkami Siatissalimi uagut tassa sunaaffa kisimiilluta. Paniga oqaluttuunnikuuakku iseraangavit ingerlaannaq matu parnaartassuaq ulluugaluarpalluunniit soorlu Aasianniikkallartoq. Taava tassinnassartarakku ila atuffallunga teriarlugu sinilinngitsorluunniit tassa eqqissisisarujoorluni sinilertara. Ininnguaqarami taava igaffeerannguaq sinittarfik taamaariarami uffarfillugu. Taava tassa atuakkerisassaqarnikuuriarama. Taakku naamik qasuliusallunga soorlu matu ammangaarami. Matuersaasersorpaluttoq. Tassa anillakku matu ammangaarami ikersisimaguassaaq. Taava itersartariaqarlugu ersilersoq ila illinut matu ammarakku naamik, ammatiinnarakku naamik, ersileramikku taava uanga naamik uagut ersinartuusussaavugut, ersinartoqanngilaq tassa innaannarpunga. Eqqissarlugu. Aqaguani suliartorama. Tassami ataannarami suliffigisanni tassa Jernmetal. Kummerujussuit eqqarsarlugit uuma kiisami akitsinniittut angerlaqissimavoq. Immaqa kukkusimasoq. Aqaguani sulitserput oqaluttuullugu. Kummerujorujussuit inuttaat kiisami angerlarsimasut kisimiikkunnaarluta iluanni. Naamik, taannaana quui ilissi kisimiippusi. Matuersaat aamma paarilluaqqunikuuarput illit kisivit matuersaateqalernikuugat. Sunaaffa misillerfiusartoq qanoq. Qanoq aliortuarfiusartoq.